Arkadaşlar, asıl oyuncu hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Bandicam nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Google'a giriyoruz. Bandicam, hemen yanlışlıkla hazır. Bandicam indir gezginler arkadaşlar. Bandicam indir gezginleri tıklıyoruz. Bandicam satın almaya basmayın, aynı sürüm arkadaşlar. Hiçbir farkı yok. Bandicam şu üsttekine basın. Şurada üsttekinde indiriliyor arkadaşlar. İndiriliyor. Ben hemen indirildi. Sonra arkadaşlar ekranınızın hemen şu tarafında sizi karşılıyor. Bandicam değil de bir dakika, hemen şurayı göstereyim. Açıyorsunuz indirilenler. Şunu bir sileyim arkadaşlar, bir dakika. İndirdiğim o şey. Bandicam arkadaşlar, burada tıklıyorsunuz böyle. Bir iki kez tıklayın arkadaşlar. Ondan sonra da açılıyor Bandicam. Ekranınızı görünüyor. Ondan sonra da arkadaşlar Bandicam'a tıkladığınız zaman da ekranın yarısı kaplayan simgesi çıkıyordu. Alttakileri yaptı falan. Ondan sonra arkadaşlar açtığınız zaman da sizi böyle bir ekran karşılıyor. Bu ekranda genelde oluyorsunuz. Sonra video. Nasıl ses kaydını yapacağız derseniz ayarlar. Ses kaydı. Varsayılan ses kaydı hoparlör mikrofon. Bunda da arkadaşlar devre dışı varsayılan ses kaydı hoparlör mikrofon. Bunları arkadaşlar kulaklığınız mikrofonu varsa yapıyorsunuz, mikrofon yapıyorsunuz. Ama normal mikrofon, yani kulaklığınız mikrofon değil de normal mikrofon varsa hoparlör yapıyorsunuz. Burada da hatta da sesleri ayarlayabilirsiniz. Çarpıya basmayın direkt arkadaşlar, ayarladığınız zaman. Tamam'a basın, oluyor. Böyle sonra nasıl YouTube'a atacağım derseniz hemen göstereyim arkadaşlar. Bir dakika. Şunu araya. Şöyle hop ha. Bırak. Evet. İşte hemen YouTube'a giriyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen giriyoruz. Burada hemen yükleyi tıklıyoruz. Yükle. Ondan sonra da arkadaşlar burada yükleyen dosyalar var. Sonra bu yükleyen dosyalarda masa üstünüze giriyorsunuz buradan. Masa üstünüze. Sonra orada video masa üstünde görünüyor. O videoyu tıklıyorsunuz falan. Açılıyor videonuz. Yükleniyor. Sonra da YouTube'a atabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olup like atmayı unutmayınız. Yorumlar kısmında da en çok sevdiğiniz oyun ismini yazınız. En çok like alan oyun ismini oynayacağım. Bilgisayara yükleyip oynayacağım. Hatta bilgisayarda da istediğiniz oyunlar varsa bilgisayarda indirmeme gerek yok. Hemen orada açar falan. İşte arkadaşlar, challenge, korku challenge benim için hiçbir sorun değil. Siz yeter ki yazın. Yorumlar kısmında belirtin. Like atın, abone olun. Benim için hiçbir şey sorun değil arkadaşlar. Neyse, videomuzu burada sonlandıralım. Konuşamadım arkadaşlar, bir hastayım. Kanalı da yeni kurduk bu arada. Abone olun. Videomuzu burada sonlandıralım. İşte arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.